Mate mo langa. Ko e kole ke u fakatapu muʻa ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē, fakatapu atu pē mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai homou polokalama ko ia ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ko heni, pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia, ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. Fakatauange pē kāinga kuo ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, pea hangē ko ia naʻa ku muʻaki atu, ʻoku ou kole ke ma ngāueʻaki pē ha ngaahi lea ʻoku mahino, pea mo talamalu atu pē he, talangata atu pē he talamalu e fonua ka ma lava ʻo talanoa mahino atu he ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku ma fakahoko atu pea mei he Fafangu ʻo Saione, ko e ʻuhinga ke tau feakoʻaki pē ai, pea mo tau fononga fakataha ai ʻi he polokalama ni. ʻI he houa ni foki, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei e Faifekau pea mei Senē, ʻAositelēlia, Faifekau Salesi Vaka, mālō e tau maʻu e ʻaho ni e Faifekau, pea mālō muʻa e ngāue lahi pea mei Senē, ʻAositelēlia na, ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko, ko e ngaahi fatongia lahi ʻoku fuesia ʻi he fāmili pea mo e siasi, ka tautautefito ki he vahaʻa taimi ko eni ʻoku teʻeki ke fai, ʻoku ou kei ʻamanaki pē ʻoku teʻeki ke fai ha foki ki ʻapi, ke kei takai holo pē he ngaahi hōtele ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku mou ʻi ai ʻi ʻAositelēlia na. Ka neongo ia ʻoku ou fakafetaʻi pē ko e ʻuhinga ko e faingamālie ʻo e ʻaho ni, mahino pē ʻoku lelei pē ngāue ʻinitaneti ke ta kei lava ʻo fehaʻaki ai ʻi he ʻaho ni. Fēfē hake Faifekau, pea fēfē hake ʻa e ngāue pea mei Senē, ʻAositelēlia? Mālō ʻaupito Solo, ko e ngāue ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa e meʻa hono kotoa pē, pea ʻoku lele lelei pē ʻa e ngāue ʻi he ngaahi polokalama ʻo tatau pē he siasi, pea hangē ko e ngaahi polokalama ki tuʻa. Pea ʻikai ngata ai Solo ka ʻoku ʻi he pongipongi ni foki Solo ʻoku naʻe totonu ke mau ʻosi pea mei he hōtele. Kei fai pē nofo hōtele Solo. Kei fai pē nofo hōtele. Pea naʻe teuteu ia ke mau ʻosi ʻi he ʻaho ni. Pea naʻa ku tā ʻo kole kiate kinautolu he meʻa te u polokalama, he ʻikai lava fetukutuku ia he ʻaho ni, Ko hono ʻuhinga he ko e polokalama au he tahataha kia koe ki Nuʻusila. Pea ko ʻeku kole ha faingamālie ke toe tuku mai ha foʻi ʻaho ʻe ua ke u nofo ai heni. Kae, pea tala mai ʻe nautolu Solo, fakaʻofoʻofa pē, ʻe lava pē ke nau toe hanga ʻo tilei, pe te nau hanga ʻo fakaloloaʻi au ʻi he hōtele ʻi heni, kae, ka kuo pau ke u fetuʻutaki au ki heʻeku inisiua, koeʻuhi ko e tafaʻaki fakatotongi. Ko ia. Pea naʻa ku tā leva ki he inisiua ʻo kole ki ai ʻa e foʻi ʻaho ʻe ua ko ia, pea tali lelei ʻe he hōtele ke toe fakaloloa ki Siulai ʻaho 11. Ko ia. ʻA ia ko e toe foʻi fakaloloa ia ko eni ʻo toe lele ia ai ki Siulai. ʻA ia ko ʻemau fakahokohoko, fakaloloa fakauike fā maʻu pē, ʻa ia mahalo ʻa hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku ʻuhinga ki ai, ko e kiʻi nofo fakaloloa. Ko hono ʻuhinga he ʻoku maau ʻa e tafaʻaki ʻo e inisiua, ʻoku maau e tafaʻaki ʻa e fāmili, ko e tafaʻaki ko eni ʻa e kaulanga, ʻoku nau ʻuhinga ai ʻa ʻene fuoloa ko eni, ka ʻoku ʻosi fakamahino pē ia he inisiua, normally ki he 4 to 6 weeks. Ko ia. ʻA e pau ke tukuange ha faingamālie kaulanga ke nau budget fakalelei ʻenau ngāue, he ko e ngāue foki muli ni, ʻoku meimei lava pē ia he uike taha, ko e ʻaho ʻe fā. Ko ʻenau pato pē ko ē ʻanautolu ʻo lele hokohoko ʻosi. Ka ko e taimi eni ʻoku fuoloa e taimi tatali ai. Ka ko hono fakakātoa Solo, fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa pē, pea ta fakafetaʻi ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ta fakaafeʻi pē Laumālie ke hāʻele mai ʻo tongia e fatongia, ko hota fatongia pē ke fakahoko fekau. Kau fakafoki atu Solo, mālō. Moʻoni ʻaupito Faifekau, pea ko e meʻa fakafiefia ia e fanongo ki he ngaahi ongoongo ko ia ki Senē ʻAositelēlia na pea mo e anga ʻo e moʻui hena pea mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, ʻa ia ʻoku lava lelei ʻeta polokalama he ʻaho ni hangē ko ʻeku talanoa ki ai pea mei he hōtele, kae toki fai ha fetukutuku e fāmili ki he hōtele ka hoko mai te mou ngaʻunu ki ai. ʻE Faifekau, ko e tuʻunga foki ʻo e ngaahi ʻaho ni ia, ʻoku ʻikai ke puli ia ʻiate koe, ʻetau tuʻunga ʻoku ʻi ai, tatau pē ngaahi tuʻunga fakapolitikale, tuʻunga fakasōsiale, tautautefito hotau kiʻi fonua ko Tonga, ʻoku ʻalu ʻa e ngaahi longoaʻa lahi mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko ʻi he fonua. Pea ʻoku talamai he niʻihi kiate au, ʻoku pau pē ke pehē, he ʻoku tau kei nofo ʻi māmani pea ʻoku pau pē ke ʻi ai e ngaahi meʻa pehē ʻe hoko, ʻe Faifekau, ka ʻoku tau talanoa maʻu pē ki ai. Ka ko hono meʻa ʻoku fakafiefia, ko e ʻi ai ʻa e polokalama ko eni Fafangu ʻo Saione, ʻoku malava ke ʻi ai ha polokalama pehē, ʻe lava ke tau talanoa he ngaahi polokalama kehekehe, ki he ngaahi meʻa fakapolitikale, ngaahi meʻa palopalema fakasōsiale ʻoku hoko. Ka ko e ʻuhinga ka ʻoku lava ke ʻi ai ha polokalama hangē ko e Fafangu ʻo Saione, ʻe malava ke ta haʻu ai ʻo ʻomai ha ngaahi fakamoʻoni fakatohitapu, ke lava ke tau talanoa, ke palanisi lelei ʻa e anga ʻo e tuʻu e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko, mo te ʻi ai ha faʻahinga hulu atu mei ha tafaʻaki ʻe taha ki he kakai ko eni ʻoku nau fanongo ke lava tānaki atu. Te ne lava pē ʻo fakamaama ʻa e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ke meaʻi pē ko ia, ko e talanoa ki he ngaahi meʻa fakalao mo e hā fua kuo ʻasi mai e tokotaha ko ē ko e loea ʻo ʻasi mai ʻanepō naʻe talanoa ai ʻa e ʻAteni Seniale ʻi heʻene press conference. Pea ko e talanoa lelei eni ʻoku ne fakahoko, fakamaama e lao, ngaahi meʻa pehē. Ka ko e ta tuʻu atu ʻa e Fafangu ʻo Saione ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu te ta lava taua ia ʻo haʻu ʻo talanoa ʻi ha ngaahi fakamoʻoni mei he Tohi Tapu ʻo fekauʻaki mo e fononga ʻoku fai ʻe hotau kiʻi fonua. Ko e kiʻi fonua eni Faifekau ʻoku tau taku pea ʻoku tau ʻiloa, ko e kiʻi fonua naʻe tuku ki langi. Ka ko e hā ʻoku kei fuʻu lahi pehē ʻa e longoaʻa. Ka te u tuku atu kiate koe Faifekau ke kamata mai ʻa e talanoa ʻi he fakakaukau ko eni, ko e hā e ngaahi fakamoʻoni fakatohitapu ke lava ke huluhulu atu ke maama e ngaahi fakakaukau ko eni mo e ngaahi longoaʻa ʻoku hoko. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou lau ʻa e faingamālie ko eni, ko e tāpuaki ia. Ko hono ʻuhinga ke ta kau ʻi hono talanoaʻi, pea kau hono fifiliʻi. Ko ia. ʻA e palopalema, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai malava ai ke solova e palopalema. Ko ia. ʻE Solo, ko e Te u foki ki he kaveinga ko eni, ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ko ia. Pea ʻoku ʻi loto leva ʻa e ngaahi lea ʻiloa fakakalisitiane, ʻoku ne hanga huluʻi e tui, ʻa e tui ʻa e kakai Tonga. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e foʻi lea ko eni, ko e fonua Kalisitiane ʻa Tonga. Ko ia. Ua, ko e fonua lotu ʻa Tonga. Tolu, ko e Friendly Island, pe ko e ʻotu motu angaʻofa, kakai anga fakaangalelei, kakai angaʻofa ʻa e kakai Tonga. Pea ko hono nima, ko Tonga ʻoku taku ia ko e siueli ʻo e Pasifiki. Ko ia. ʻE Solo, mei he taʻu ko eni, mei he kamata mai ʻa e longolongoaʻa, ko hono kātoa, kātoa e ngaahi lea ko eni ʻoku taʻemoʻoni ia ki he laumālie ʻoku ʻi ai ʻa e Tonga. Ko ia. Ko e fonua Kalisitiane, kapau te ta fehuʻi, ko e fonua Kalisitiane ʻa Tonga, ko e tali ki ai ʻikai. Ko e fonua lotu ʻa Tonga, ko e tali ki ai ʻikai. Ko e Friendly Island, pe ko e ʻotu motu angaʻofa, kakai ʻofa, kakai anga fakakaumeʻa, ko e tali ki ai ʻikai. Ko e siueli ʻo e Pasifiki ʻa Tonga, ʻoku ʻiloa ko e fonua lelei mo fakaʻofoʻofa, hangē ha siueli, ʻa hono lelei mo hono manakoa ʻikai. Ko e kātoa, kātoa ʻikai ko eni. Ko e fakamoʻoni mei he Tohi Tapu. Mālie. Ko hono ʻuhinga Solo, he ʻoku ʻikai ko e fonua lotu ke nau kē he paʻanga. ʻOku ʻikai ko e fonua lotu ke nau kē he sōsiale. ʻOku ʻikai ko e fonua lotu ke nau kē he politikale. Ko e meʻa kotoa pē naʻe faʻu mo ngaohi ʻe he ʻOtua ko e veʻeteka ke fakahekeheka ai e tangata, ke folau ai e tangata ʻi taimi, ke ne aʻusia ʻa ʻitāniti, ʻoku fou pē ia ʻi he fua e Laumālie. Ko ia. Kalētia vahe 5. Ko e fua ʻo e Laumālie ko e ʻofa, ko e kātaki, ko e anga mokomoko, ko e anga māʻulalo. Ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi komeni kotoa ʻo e Facebook ʻa. Ko ʻeku fakaʻamu ke maʻu ha foʻi laumālie ʻofa moʻoni ki he ʻOtua. Teʻeki ai pē ke ʻasi mai. Pea mei he kau komeni pe ʻasi mai, pea mei he nautolu ʻoku tohi he Facebook ʻa. Teʻeki ai pē ke ʻasi mai ha foʻi laumālie fakalotu, ke ngalingali kuo tau aʻusia ʻa e tuʻunga ʻo e moveuveu, pea tau foki ʻo fakatomala, pea tau fakaefuefu, pea tau kole fakamolemole ki he ʻOtua. Ko ia. Ko hono fakamoʻoni eni Solo. Talu e maʻanu hake ʻa e meʻa ko e longolongoaʻa ʻi he tafaʻaki fakapolitikale, ta pehē pē ko e 2010. Ko ia. Pea talu mei ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa e angahala ʻoku loloto, ʻoku tanu he fonua. Ko hono ʻuhinga eni Solo, he ʻoku ʻikai ha fonua ʻe pule ai e ʻOtua, pea ʻikai ke ʻi ai ha fonua naʻe tuku ki langi, pea ʻasi mai ha fua pehē. ʻOku ʻi ai e lau ki ai ʻa e tohi ʻAisea vahe 5. ʻOku pehē ʻa e tohi ʻAisea vahe 5: ʻAmanaki au ke fua kālepi huofaki, kae fua mai ia ko e kālepi vao. Ke fakatokangaʻi Solo. Mālie. Ē. Kapau ko e fonua naʻe tuku ki langi, kapau ko e fonua naʻe talite mo Sihova, pea ʻoku ʻi ai hono fua, ko e foʻi fua ko ia ʻoku fua lelei, Fua poloʻuto. ʻA ia ko e foʻi fua ko ia, ʻoku makatuʻunga ʻa e foʻi fua lelei, pea mei hono tō he kelekele lelei. Pea ko e tauhi lelei, tama tauhi lelei. ʻOku ne hanga huofaki. ʻOku ne hanga fuʻifuʻi. ʻOku ne hanga tanumaki. Kātoa, kātoa ʻa e ngaahi fua lelei ʻo e kalepi huafaki naʻe lau ki ai ʻa ʻAisea. ʻIkai maʻu ha foʻi fua pehē ia ʻi Tonga. Fua tamaki. ʻAmanaki atu tautolu ko e fonua tuku ki ʻolunga. Fonua naʻe kovinānite ʻa Tupou ʻUluaki mo Sihova. Pea tau ʻamanaki atu tautolu ki he fua fakalaumālie. Fua mai ia fua fakatēvolo, Solo. Mālie. Pea ke hanga fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Sai, fakamāʻopoʻopo kātoa leva e fua tamaki pea mo e fua ʻo e kalepi vao. Ko e hā hono ʻuhinga e meʻa naʻe tō ai ʻa e fuʻu kalepi, pea ʻosi ange ko ia, pea fai pē fatongia ia tama tauhi. Kae kehe fua ia, ko hono ʻuhinga eni, Solo. Naʻe feinga mai pē ʻOtua ia ke ne tauhi ʻa Tonga, heʻene ʻofa ʻia Tupou ʻUluaki. Mālie. Ka ko e tangata tauhi, mole hono loto mo hono laumālie. Mole ia ki Siaina. Pea hangē ko hoʻo fakahua ko ē he ta polokalama e uike kuo ʻosi. ʻE, faifekau, hangē ʻoku ke ngalingali ʻoku ʻi ai ho loto ki Siaina. Ka ko u pehē ke u ʻai maʻa ai pē ʻa heni, Solo. Mālie. Ka polokalama ko eni. Naʻa ku kiʻi feinga ke u hanga ʻo tanumaki e foʻi, hoʻo foʻi ʻai, he naʻe fuʻu mata ʻāʻā hoʻo foʻi fehuʻi. Ka ko u pehē ke tuku pē ki he ta polokalama ko eni. ʻE Solo, ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ou sītuʻa fakaʻaufuli, pea ʻoku ʻikai ke tali ʻa Siaina. Ko ia. Ko hono ʻuhinga he ʻikai lava he koloa, ka tānaki kātoa e koloa Siaina ʻo ʻomai maʻaku, he ʻikai lava ʻe Siaina ʻave au ki he puleʻanga hēvani. Mālie, mālie. Ko e ʻOtua tokotaha pē. Ko e koloa ʻa Siaina ʻe ngata pē ʻi māmani. Ka ko e koloa ʻa e koloa, ko ia te u ʻeveʻeva ʻi māmani, te u ʻeveʻeva, ʻalu hoku sino ʻoku ou ʻeveʻeva fakataha mo e mongomonga ʻi fonualoto, kae ʻalu hoku laumālie ʻo ʻaʻeva pea mo ʻĪnoke, mo ʻEpalahame. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ai pē ke u tali au ai. He ko Siaina, ko e uho ia ʻo e tui fakakominiusi. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia, Solo, ʻoku ou pehē atu ai, ko e ngaahi fakamoʻoni ko ē ʻe toʻo mei he Tohi Tapu, ʻe Solo, fakalilifu pea ʻoku toe fakamanavahē. Ko ia. Sai. Lolotonga moveuveu ʻa Tonga he taimi ni. Lolotonga feleaʻaki ʻa Tonga. Vāofi ʻaupito ʻa Tonga ke fai feʻautaki. Sai, ko e fehuʻi mei he polokalama ni. Ko e fehuʻi mei he polokalama ni. Ko fē ivi e ʻOtua? Ko ia. Ko fē ivi e tukufonua? Ko fē ivi e lotu fakakalisitiane? Ko fē ivi ʻo e ʻotu motu angaʻofa? Ko fē ivi ʻo e siueli e Pasifiki? Ko e ʻuhinga ia naʻa ku tali ai e fehuʻi ko eni. ʻIkai, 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 ʻikai. He ʻoku ʻikai maʻu ha fua pehē. Fua melino, fua feʻofaʻaki, fua fefakaʻapaʻapaʻaki, feveʻitokaiʻaki ʻa e ongo ʻōlive ʻe ua ʻi he puleʻanga. Solo, kau kiʻi fakafoki atu. Mālie ʻaupito, faifekau, ʻa e fakamatala ʻoku ke fai. Pea mo e, ʻoku ou tui mahalo ko e taha eni ha fakamatala mahuʻinga ʻoku ke hanga ʻo ʻomai he ʻaho ni, faifekau. Tautautefito ki hoʻo talanoa ko ia ki he ʻOtua, ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Pea ke ʻomai ko eni e ngaahi fakakaukau ko ē ʻoku tau anga maheni foki, faifekau. Hono ui kitautolu ko e ʻotu motu angaʻofa, ko e ui kitautolu ko e siueli kitautolu e Pasifiki, ko e fonua lotu ʻa Tonga. Ko e ngaahi fakakaukau kātoa ko ia ʻoku tau anga maheni pea kuo taimi lahi foki ia, faifekau, ʻetau tui holo e teunga ko ia mo tau pōlepole holo ai. ʻOku ou tui ko e taimi lahi ʻaupito, ko e ngaahi taʻu lahi ia ʻetau moʻui ʻi Tonga, aʻu mai ki muli ni, Ko e kau eni ia he ngaahi teunga ʻoku tau tui holo ʻe tautolu ia mo fai ʻaki ʻetau pōlepole. Ko ʻetau pōlepole ko e ʻotu motu angaʻofa kitautolu, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻotu motu ʻe angaʻofa ʻe toe laka ange. Ko e fonua lotu kitautolu, ko e fonua Kalisitiane mo e hā fua. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai, ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, ke tali ʻikai kotoa ki he ngaahi meʻa ko eni. Ko e taha ia ha meʻa ʻoku hangē pē eni ia, haʻo hanga ʻo tala mai, vete kātoa e ngaahi fuʻu teunga ko eni, he ʻoku ʻikai ke moʻoni e ngaahi fuʻu teunga ko eni. Faifekau, toe kiʻi fakamaʻalaʻala mai tafaʻaki ko ia ko e ʻuhinga ke toe mahino ki he kakai. ʻA ia ʻoku mahino ia ko ʻetau lotu ʻa tautolu ia faifekau ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻetau lotu. Mahalo ʻoku ngata hake pē ia he funga toa mo e ʻulu ʻakau ko ē ʻi Tonga ʻoku, ko e hā e ʻuhinga makatuʻunga lahi ʻoku ke hanga ʻo fakahalaki kotoa ʻa e ngaahi fakakaukau ʻe nima ʻa e faifekau? ʻIa Solo, mālō ʻaupito, ʻoku fakatefito pē foki ia Solo, pea mei he fua. Ko ia. Ko hono ʻuhinga he ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, kapau he ʻikai ke ʻi ai hano fua, pea ʻoku taʻeʻaonga e meʻa ʻoku tau fai. Fakamole taimi, mole hotau ivi, mole pea mo e, hangē ko e lau ko ē ki he te lele holo ko ē taʻe fai ha meʻa, he motokā, he te lele pē ʻo haehae ane holo. He meʻa fakamole penisini, fakamole vaʻe, fakamole mole vaʻe, overheat mo e misini, he foʻi lele pē ko e show off. Pea ko e ʻuhinga ia Solo, ko e lotu ʻoku ʻi ai hono ivi. Ko ia. Ko e lotu ʻoku moʻui. Pea ko e lotu ʻoku ʻi ai hono mālohi. Pea ko e fuʻu meʻa mālohi taha pē ia he moʻui ni. Ka ko e liliuʻanga, pe ko e liliu ʻulungaanga ʻa e lotu faka-Kalisitiane. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia Solo ʻoku ou tali ʻikai. He ʻoku ʻikai ʻoatu ʻeku tali ʻaku ko e ʻikai mei he motuʻa ko eni. He ʻoku ou kau pē mo au ia he faiangahala. Kau pē mo au he tōnounou. Ka ko ʻeku ʻuhinga, ʻe lava fēfē ha tangata ke hū atu ki faʻitoka. ʻO hangē ko e lea ʻa e punake ʻa Molitoni. Ke ne toʻo e ama takiloa, pea ne hulu hono hala ʻi faʻitoka, pea ne ʻilo ʻa poto pe ʻoku ʻi fē. Ko fē ʻa poto? Ko ʻete filōsefa? ʻIkai. Ko ʻete tōketā? ʻIkai. Ko ʻete hoko ko e Kalisitiane? ʻIkai. Ko ʻete maʻu lotu? ʻIkai. Misinale lahi? ʻIkai. Ka ko fē ʻa poto? Siope vahe 28 veesi 28. Pea ko eni ia ʻa e poto. Ko e manavahē kia Sihova, ko e poto ia. Pea afe mei he kovi, pea ko ʻete maama ia. Ko e tuʻunga poto mo e tuʻunga maama ʻoku ʻikai maʻu ia mei ha palōfesa. ʻOku maʻu e tuʻunga poto mei he ʻOtua. Pea ʻoku maʻu e tuʻunga ʻo e ʻilo mei he ʻOtua. Pea ʻoku ʻuhinga hono ʻoatu ke ke palōfesa, ke ke hanga ʻo huluʻi e hala hoʻo ʻatamai maama ke ʻilo ʻe māmani ʻa e ʻOtua. Pea kapau ʻoku te palōfesa ka ʻoku ʻikai ke te ala ki he ʻOtua ʻaki hoto palōfesa mo hoto tuʻunga tōketā, ʻoku sai ange kau konā inu hopi ia ʻi Tonga Solo. Mālie. Ē, he ʻoku nau fakapōpulaʻi pē nautolu ʻo ngata pē ʻi he kolo. ʻOku ke ʻilo kau palōfesa mo e kau toketā, ko e taimi ko ē ʻoku nau hē ai, nau hanga fakapūlouʻi ʻa māmani kātoa. Mālie. Mālie ʻaupito e fakatalanoa, e faifekau, ʻoku ou tui ko e fakakaukau mālie eni ʻoku ke fakatalanoa he ʻaho ni. Naʻa ke talanoa foki faifekau he Kalētia vahe 5. ʻOku lele foki e meʻa faifekau pea ʻoku ou toe nofo feinga ke fakakakato ai pē mo ʻeku ako Tohi Tapu he ta polokalama ko e ngā naʻa lau mai kau tamaka. Ka ko e Kalētia vahe 5 naʻa ke talanoa ki he fua Laumālie ko e ʻofa, ko e anga mokomoko, ko e anga māʻulalo mo e hā fua e ngaahi fua Laumālie. Pea ke talanoa leva ʻi ʻAisea vahe 5, ki he kālepi fua tamaki. Ko ʻeku fehuʻi foki naʻa ku fehuʻi he uike kuo ʻosi kia koe. Pe ʻoku ʻaonga nai, ko e hā, ʻoku ʻaonga nai ʻaukai ʻoku fai ʻe he fonua, ʻaukai ʻoku fai he kau taki mo e meʻa ki he puleʻanga. Pea ʻoku ke meaʻi pē foki Faifekau, ko Tonga pē taha he tau konisitūtone ʻoku tapu e Sāpate ʻo taʻengata. Pea ko e Sāpate ʻoku tāpuni ʻa e meʻa lahi taha neongo ngaahi ʻaho ni kuo ʻi ai e fanga kiʻi fale ia kuo ava, ka naʻe ʻuhinga ia mei he fuoloa, mei he kuonga kimuʻa, ke tāpuni e meʻa kotoa pē he Sāpate, ko e falelotu pē kuo ava. Ka ko e meʻa ʻoku ou loto ke u fehuʻi, ʻoku ʻalu ki fē ʻetau tāpuni e ngaahi fale ka tau lotu he Sāpate mo ʻetau ʻaukai, ʻoku ʻalu nai ki fē, ʻoku ʻuhinga ʻoku kei fua tamaki ai e fua ʻoku ke talanoa ki ai Faifekau? Mālō ʻaupito Solo, pea ko e kau ia ʻi he fehuʻi lelei ʻoku ke hanga ʻo fakahoko mai. Koeʻuhi kau talanoa he meʻa ko eni ʻe Solo. Ko ia. Ko ia ko ʻetau ʻalu eni ko ē ke tau ʻefihia he lao. Ko ia. Sai, te u foki kia ʻAkilisi, ʻoku ʻikai ko e foki ko eni Solo pea u patoa, ē? Ko ia. Ko ʻeku foki kia ʻAkilisi, ko ʻeku manatu melie ʻo ʻikai ngalo ʻene ngaahi kupuʻi lea ʻoku mānava mai ai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia. Naʻe ʻi ai e foʻi lea ko ʻeku sio ʻi he press conference ʻa ʻAkilisi, naʻa ku kiʻi, ʻa ē ko ia Lavulavu. Ko ia. Pea naʻe pehē ai ʻe ʻAkilisi, ko ʻete fononga ko ē ʻo e moʻui ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ke kiʻi toʻo e lao ʻo tuku ki he tafaʻaki. Ko ia. ʻOku ke ʻilo e foʻi pehē ko ē ʻe ʻAkilisi toʻo e lao tuku ki he tafaʻaki. Ko ia. Pea toki fepakipaki ai e mītia mo e kau fakaʻuhinga. Ko ia. Ka ko e hau e maama mei he Tohi Tapu ʻa e kiʻi foʻi lea ʻa ʻAkilisi. Mālie. Ko e ʻuhinga ʻa ʻAkilisi, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe ʻikai ke, kuo pau ke tau moʻulaloa e lao ki hotau konisēnisi. Ko ia. Sio ki he ʻuhinga mālie ʻa ʻAkilisi. Pea ko e, kapau te ke hanga tānaki tuʻunga e foʻi moʻui ʻa Sīsū, meʻa pē naʻe fai ʻe Sīsū. Naʻe talanoa ʻa e tohi Luke ki, kapau te ke hanga fakatokangaʻi tohi Luke vahe 6, ʻoku talanoa ai ki he fononga mai e kau ako ko ē Sāpate, pea nau kai ko ē, afe nautolu ʻo toli kālepi ko ē kai, he ʻaho Sāpate. Pea fakamāuʻi ia he kau Fālesi ʻo talaange, ke vakai ki he kau ako ʻa Sione, naʻa nau talangofua. Kau ako ʻa Sīsū, ʻoku fuʻu talangataʻa. Ko ena ʻoku nau maumauʻi e lao, talaange ʻe Sīsū. Talaange ʻe Sīsū. ʻOku fika ʻuluaki e fakamoʻui. Mālie. Ko e ʻuhinga ʻeku haʻu, ko e fakamoʻui ʻo māmani. He ʻikai te u haʻu ʻo muimui kakato, te u talangofua ki he lao, ka ʻoku ʻi ai e foʻi taimi, kuo pau ke leʻei e lao tuku ki he tafaʻaki, kae hū mai ʻa e fakamoʻui, salvation. Hū mai fakamoʻui ʻo fetongi e tuʻunga e lao. Pea ko ʻene ʻosi pē ko e foʻi lava, foʻi fakamoʻui, pea leʻei leva ʻa e salvation, kae ʻomai e lao ke tau muimui ai. Ko e ʻuhinga ia ʻa ʻAkilisi. Naʻe ʻuhinga ka au e lau ʻa ʻAkilisi. Kau fanongo ki he ngaahi fepakipaki ko ē he mītia pea u kata. ʻOku ʻuhinga ʻeku kata he kau taʻemahino. Ko ia. Ē. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe Solo, ʻo hangē ko e meʻa ko eni ko ʻoku toe ʻomai ange hoʻo foʻi fehuʻi Solo, ko eni fakamolemole. ʻIo, naʻa ku fehuʻi pē faifekau ʻi he fakakaukau ko eni, ʻoku tō, ʻoku ʻalu ki fē ʻetau lotu, pea mo e Sāpate, ʻoku tau tāpuni e feituʻu kotoa ka tau lotu. ʻOku ʻuhinga ʻoku ʻalu ki fē, kei fuatamaki ai e, ʻo hangē ko e lau ko eni ko ē, ʻa e tohi ko eni naʻa ke ʻomai, ʻAisea, ʻoku kei haʻu ai kālepi ia, ʻoku kei fuatamaki pē, ʻoku ʻikai ke fua melie ia. ʻA eni ʻoku tau sio ai he ngaahi ʻaho ni, he ngaahi palopalema ʻoku tau fepaki mo ia he ʻaho ni. Mālō ʻaupito ʻe Solo, ʻoku maama leva kiate au ʻa hoʻo fehuʻi. Pea ʻoku kau eni e fehuʻi lelei, fehuʻi moʻui. ʻOku ke hanga ʻo fehuʻi e meʻa ke lava ke tau hangē ʻoku tau takitaha fakamāuʻi pē kita. Ko ia. ʻO ʻilo ai ʻete hē, pea te ʻilo ai ʻete tonu. Sai, ko e palopalema Solo, ko ia pē naʻe ʻefihia ai e kau Siu. Ko ia. Fakatokangaʻi ʻa e palopalema ko ē kau Siu he teʻeki ai ke hifo ʻa Sīsū. Mātuʻaki māʻoniʻoni ʻi he lao. ʻEnau tauhi e lao. Kiʻi mingimingiʻi lao kotoa pē. Foʻi lao, ko e foʻi lao ko ē ʻia nautolu naʻe 613. ʻA ia ko e foʻi lao ʻe 245, foʻi lao ia tali, ʻio, fai ia, fai ia, fai ia. Foʻi lao ʻa e 213, ko e foʻi lao ia ke nau tali ki ai. Sai, ko e anga ko ē, e foʻi hoko mai ko ē ʻa Sīsū, Solo. Ko ia. Haʻu ʻa Sīsū ia ʻo ʻunuʻunu atu leva e tama tufunga lao naʻe ako lao. Ko ia. Loea. ʻAlu leva loea talaange Sīsū, mālie ia hoʻo ngaahi tali. Ka ko e fehuʻi. Kātoa, kātoa e ngaahi lao ko eni. Ko fē foʻi lao fika ʻuluaki? Ko ia. He ko e palopalema eni, Solo. Palopalema eni ʻo ʻIsileli. Foʻi lao ʻe 613. Ko ia. ʻI ai e lao ʻio, ʻi ai e lao ʻikai. Pea ke manatuʻi naʻa nau moʻui he lao. Ko ia. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku hoko fetuiaki. Foʻi lao ko ē ke ʻoua tapu, ke tapu e inu pia. Ko ia. Hanga ʻe nautolu ia ʻo fai. Foʻi lao ko ē ke tuku e kai lahi. Hanga ʻe nautolu ia. ʻA ia fetuiaki, mix up ʻe nautolu e lao. Pea ʻo tuʻunga ʻi he hua haʻu e tama, sio ki he tama naʻe haʻu ʻo fehuʻi, ko e tufunga lao. Ko ia. Ko e tama loea. Haʻu tala Sīsū, mālie ia ia he tali ʻa Sīsū, fakamatala Sīsū. Fakamatala Sīsū. Ko e ngaahi lao ʻe 63 ko eni ko fē foʻi lao fika ʻuluaki, talaange Sīsū. Pea toʻo sio ki he ka Sīsū. ʻIkai ke ngāueʻaki ʻe Sīsū hano ʻatamai ʻe taha. Ko ia. Taki tuʻu ai. Ko e hē ʻanga ia Tonga he ʻaho ni. Fuʻu lahi e fakakaukau fakaʻatamai. ʻOku ke ʻilo ʻa e laumālie ʻo Tonga ke taki honau loto mo honau laumālie. Ko ia. Pea toki fakatonu atu leva honau ʻatamai. ʻOku ke ʻilo palopalema Tonga, mate ngūngū ʻa e tui fakalotu mo e tui moʻui fakalaumālie. Mālie. Ko e ʻuhinga ena ʻoku pehē atu ai, maumau taimi ʻa e ʻaukai, maumau taimi ʻa e lotu mo e tohi ʻAisea ia. Kole atu ki he kau fanongo, tohi ʻAisea vahe ʻuluaki. Mou ō laulau e foʻi vahe. ʻOku kamata ai e pehē ʻe Sīsū he meʻa. ʻOku ʻikai ke u fie fanongo atu au ki hoʻomou hiva mālie mei he temipale. Pea ʻoku ʻikai ke u fie fanongo au ki hoʻomou haʻu mo hoʻomou ngaahi feilaulau. Kovi ia ʻaupito au. Pea ʻoku ʻikai ke u fie fanongo kimoutolu. Pea toki pehē atu leva ʻe he foʻi fakamatala ko ē ʻa ʻAisea. Ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu meia koe, ʻe afe mei he fai kovi ʻo fai lelei. Sio ange maama Solo, ē? Ko ia, maama. ʻA ia ko ʻene maama ko ia ʻoku mahino leva, ko Tonga naʻe tapu e ngāue Sāpate. Ko Tonga naʻe tapu e ava e falekoloa he Sāpate. Pea ke hanga fakatokangaʻi. Ko e foʻi lea ko e tapu ko ia naʻe tuʻu he konisitūtone. Hanga ʻe nautolu ʻo withdraw ʻa e tapu ka nau hanga ʻo mono e foʻi lea ko e tauhi ke molumalu. Masi, Solo. Ko e tauhi ke molumalu ʻo anga fēfē? ʻA ia ko ʻene tauhi ke molumalu ke tau fakaʻapaʻapaʻi pē ʻo hangē, tau fakaʻapaʻapaʻi e houʻeiki mo e kau nōpele. ʻA e lao ʻa Sihova, ʻai ke kehe meʻa ʻa Sihova mo e meʻa ʻa e tangata. Ko e meʻa ʻa Sihova, ka ko e tapu, tapu. ʻE toe taʻemahino fēfē ki ha tangata Tonga, he ʻoku ta talanoa he polokalama faka-Tonga. Ka ʻoku pehē mai tapu pea tapu. Ka ʻoku pehē mai ʻa Sīsū ʻio pea ʻio. He ko e palopalema Solo. ʻA eni kuo nau. ʻOku ke ʻilo ʻenau lova ko ena fokotuʻutuʻu ko ena ki fale hopo. Ko ia. ʻOku ke ʻilo e analyze ʻo e laumālie he kuonga ko eni. Ko hono fakapulipuli eni Solo te u tala atu kia koe. Mālie. Pea ko koe pē taha te u tala atu ki ai. Ko hono fakapulipuli eni. ʻOku lolotonga fai hopo ʻa Tonga, ʻa e ʻOtua ʻi Tonga he taimi ni. ʻOku nau kohu nautolu ko e fakamaau. ʻOku nau kohu nautolu ko e kau loea. ʻOku nau kohu nautolu, ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku fai hopo ʻi Tonga he taimi ni. Pea ke sio ki heʻenau taʻemanavahē ki he ʻOtua. He ʻoku nau fuakava loi. He ʻoku nau fakamoʻoni loi. Kātoa, kātoa e ngaahi angahala ko ia. ʻOku nau fai ko ena ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ke taʻu mai e fakamaau. ʻOku hekeheka e Laumālie ʻo e ʻOtua he sea. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha kupuʻi lea moʻui ʻoku ʻomi mei he sea, ko e foʻi meʻa ia ke tau talangofua ki ai. Pea ko e ʻuhinga ia e maumau ko eni ʻoku hoko ʻi Tonga. Maumau ko eni ʻoku hoko ʻi Tonga. ʻOku tau matamata lotu, mataʻi lotu, kae lotoʻi tēvolo. Mālie ʻaupito. ʻOku fiemaʻu ke tau laumālie fofongaʻi ʻOtua. ʻOtua. Ka tuku ange pē mataʻi ia, ka mataʻi pūloa, pe mataʻi tēvolo. ʻE, Faifekau, ʻoku ʻi ai e kiʻi fehuʻi heni ʻoku ʻomai he kāinga ʻoku muimui mai he polokalama, te u kiʻi ʻoatu pē ke fai pē ha vakai ki ai, ko e tui naʻa ku tokoni pē ki he fakatalanoa ʻoku tau fai. Ko e fehuʻi ko eni, ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai he taha ko eni, ʻoku ne pehē ko e Sāpate, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke tau tauhi, ʻoku totonu ke tau tauhi kitautolu ki he Tuʻi ʻo e Sāpate, ko ia ʻa e ʻEiki ʻo e Sāpate. Ko e Mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou mahino ʻaupito kiate au ʻa e fehuʻi, pea ko e Sāpate, ko e lao ia naʻe fokotuʻu ʻe Sīsū. Pea ko e Sāpate, ko Sīsū, ko e ʻEiki ia Sāpate. Ko ia. Pea kapau ʻoku maumauʻi, tuku kia Sīsū ke ne maumauʻi. Ko e taimi ko ē te ke maumauʻi ai, pe te u maumauʻi, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e maumau Sāpate. Ko ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻo tala mai hono tau konisēnisi, fou mai hotau loto, tau konisēnisi mo tau ʻatamai. ʻOku ʻi ai e mahaki. Ko ia. Fakamoʻui. Tau fiemaʻu ia ke fakamoʻui. ʻO tatau pē pe ko e ʻaho Sāpate. ʻA ia kapau te u fakatokangaʻi, ko e foʻi fehuʻi, ko e Sāpate ʻoku ʻikai totonu ia ke tau tauhi. ʻIkai. ʻOku pau ke tau tauhi ʻa e Sāpate. Kuo pau ʻaupito ke tau tauhi ʻetautolu e Sāpate. Pea mei he kamataʻanga pē Tohi Tapu. Tala fakafuakava motuʻa, tala fakapalōfita, tala fakakosipeli, pea mo e kuonga e Laumālie Māʻoniʻoni. Pau ke tau fakaʻapaʻapa kitautolu ki he konisitūtone. He ko e konisitūtone taʻeliliu ia ʻa e Tohi Tapu. Kuo pau ke tau tauhi e Sāpate. Ka, ko e kuonga fakaʻosi eni ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko hotau Sāpate, ko hotau loto. Ke tauhi hotau loto, ke taau pea mo e Sāpate. Mahalo pē pe ʻoku meimei ʻalu atu e fehuʻi ʻo ofiofi atu, pe ʻe ngali tonu ange ʻa e tama fehuʻi ke ne hanga ʻo ʻomai e tali totonu. Kau ko e mahuʻinga ʻetau fetalanoaʻaki. Ko e fakakaukau eni ʻe taha ko eni ʻoku ne ʻomai, ʻoku tui mahuʻinga mo ia ke fai ha vakai ki ai. Ko e fehuʻi, Solo, kātaki, ko e fehuʻi, pe ko fē, pe ʻoku te tui mo ʻilo ʻoku moʻoni ʻa Sīsū. ʻOku ke maʻu pē ʻuhinga, Solo? Pe ko fē pē. Kātaki ʻa e fehuʻi pe ko fē pē ʻoku ke tui, ʻa ia ko e fehuʻi ko fē pē. Ko ʻene ʻuhinga mai ki he tui ko ē ʻaʻaku. Mo e ʻilo ko ē ʻaʻaku, pe ʻoku moʻoni ʻa Sīsū. Ko e foʻi fehuʻi ko eni, Solo, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga kiate au ʻa e fehuʻi, ka ko hono laumālie ʻoku ne fukefuke mai kiate au. He ko Sīsū, ko hono tatau ʻa ē naʻe lea ki ai ʻetau malanga he Sāpate kuo ʻosi. Sai ange ʻeku ʻalu kae tuku hifo e taukapo ko e Laumālie. Pea ko e Sīsū ko ia ʻoku ʻosi fakamatala pē hisitōlia ki heʻene tupu. Tupu e tāupoʻou ko Mele, tamai ia ki he Tuʻituʻia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Kātoa, kātoa e ngaahi meʻa ko ena, ko e meʻa hisitōlia moʻoni ena ʻo Sīsū. Hisitōlia moʻoni ena ʻa e ʻOtua. Ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi meʻa ʻe taha ʻe fakamahamahalo hena. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kiʻi confuse ai he fehuʻi. Pe ko fē pē ʻoku ke tui mo ʻilo ʻoku moʻoni ʻa Sīsū. Solo, kapau naʻe ʻikai ke tō e ʻofa heʻeku faiako. Ke mahino ʻeku ʻuhinga. Ko ia. Kapau naʻe ʻikai papitaiso Laumālie e foʻi toko tolu ko ena ʻi heʻeku ako ko ena ʻe fai kia nautolu. ʻO nau vale lau he ʻaho ʻe tolutolu. Ko ia. Naʻa ku toe fakamatala kia koe ʻeku vīsone ko ē ki heʻeku ʻalu pea toe fakafoki mai au. Pea meʻapango, koeʻuhi ko e fehuʻi, ʻoku hangē ʻoku vivili mai e fehuʻi pe ʻoku moʻoni ʻa Sīsū ki heʻeku meʻa ʻoku ou fakamatala. Ko ia. Ka ko e lahi ange ʻeku fakamatala, ʻe faifai pea u toʻo e langilangi ʻo e ʻOtua. Moʻoni. Mālie ʻaupito, Faifekau. Mālie ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku fai. Pea ʻoku ou tui ʻoku hokohoko pē ngaahi fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai he kakai ke tau hokohoko atu ai pē ʻetau talanoa ai. Ka ko e hoko mai ko eni ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni, Faifekau. ʻEtau sio atu ki he lahi, hangē foki ko e kaveinga ko ē mo e fakakaukau ʻoku ta talanoa ai ʻi he ʻaho ni. Ko e fekauʻaki pea mo e ngaahi fakamoʻoni Tohi Tapu ko eni ʻoku ke lava fakatalanoa ki ai, fekauʻaki mo e fononga ʻoku fai hotau kiʻi fonua, kiʻi fonua naʻe tuku ki langi ka kuo lahi e ngaahi faingataʻa. ʻOku hangē ko e lau ko ē, finemotuʻa, ko fele mo fafo e ngaahi faingataʻa mei hema mo mataʻu. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe te tau kalo ki fē, ngaahi uike, ngaahi ʻaho ko eni kuo ʻosi, kuo te sio hifo, kuo te kamata e ngaahi kē, ʻa e ngaahi ako mo e hā fua. Ka ko e ka hā fuʻu meʻa ke tau nofo fuʻu fakatokangaʻi maʻu pē taimi kotoa he taimi lahi, ʻoku ngā, ʻoku hangē ʻoku nau sekisekia pē kau leka ia ho ʻai, tā ko ena ʻoku nau vaʻinga fakatamaiki vale pē nautolu. Ko e fehuʻi eni ʻoku hoko maʻu pē pea ʻoku fai he Kalisitiane kotoa pē. Pea taimi ʻoku tau fai ai e lotu mo tau fakamātoato. Ka ko e ʻū meʻa ʻoku hoko mai palopalema, tau pehē ʻoku mole taha he fāmili, mālōlō, pe pekia, neongo ko e hala pē ʻoku fai. Pe ko ha fuʻu palopalema lahi ʻoku hoko ki hoto loto fale, ʻoku tau fehuʻia e fehuʻi ko eni, ʻoku ʻi fē nai e ʻOtua ʻoku hoko mai e ngaahi faingataʻa ko eni ki heʻeku moʻui. Ko e tui ko e fehuʻi tatau ia ʻoku ʻeke, ʻoku totonu ke ʻeke ʻe tautolu fakalūkufua ʻi hotau kiʻi fonua ko Tonga, pe ʻoku ʻi fē ʻOtua naʻe foaki ki, naʻe tuku ki ai hotau kiʻi fonua, he taimi ʻoku tau anuanu ai he ngaahi faingataʻa, Faifekau. Mālō ʻaupito, Solo, hangē ke fakatatau ki hoʻo fehuʻi, koeʻuhi ko e kuonga eni ʻoku ʻosi, kapau te tau ʻekeʻi ki he kau Kalisitiane mo e kau faifekau kotoa pē, ʻoku nau tui ko e kuonga fakaʻosi eni. ʻIkai ko ia, Solo? Mālie, ko ia. Pea ko e ʻOtua ʻoku tau feohi he ʻaho ni ko Laumālie. Pea hangē ko e fakafehuʻi ʻo pehē, ke tau hanga muʻa ʻo fehuʻi, pe ʻoku ʻi fē ʻOtua he taimi ʻoku hoko mai e faingataʻa. Ko ia. Fanongo mai kae kau ʻoatu e lau ʻa e folofola. ʻOku ʻikai ko e lau ena ʻa e motuʻa ni. Ko ia. Ko e lau ena ʻa e folofola. Pea ʻikai ia ko ia pē ka tau vikiviki foki ʻi heʻetau ngaahi mamahi. He tau ʻilo ʻoku tupu pea mei he mamahi ʻa e kātaki. Pea mei he kātaki ʻa e lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi. Pea mei he lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie. Ko ia. Solo, ko e vaʻa hala ʻetau fononga he moʻui ko eni. Ko hono leini lēvolo palaleli ko e moʻui mamahi, moʻui fua kolosi. Ko ia. Pea kapau te tau ʻi ai ha moʻui ia, ʻoku fehiʻa ia he moʻui mamahi, ko faʻitoka pē ʻoku ʻi ai moʻui fiemālie, Solo. Ko ia. Ka kuo pau ke tau fou tautolu, ke sivi tautolu he hala fononga. He ko hotau kolosi ʻoku ʻi māmani. ʻOku ke ʻilo e kolosi ko ē naʻe pekia ai ʻa Kalaisi. Ko ia. Ko e pekia ia naʻe faʻu he kau Loma. Ka ʻoku ke ʻilo e kolosi ko ē te ta pekia ai, ko ʻeta fua e mamahi. He ko e papahi, he ko e papahi, ko e tangata fua kolosi. He ko hai te ne kātakiʻi e kape? Ko hai te ne kātakiʻi e kape mai ki heʻete tamai mo ʻete fineʻeiki? Ko hai ʻe taʻaki, pea hakule hoto hisitōlia ʻe he kakai? Ko e mamahi kotoa ko ia. ʻOku fiemaʻu ʻe Sīsū ʻa e ikuna, ʻoua toe puhiʻi atu. Naʻa kui ia ha taha, ka ke hanga foloʻi hifo. Kae mapuna hake, kae mapuna hake. ʻAlu hifo e tamaki, ʻalu hake ko e melie. Mālie, mālie lahi ʻa e fakamatala. Faifekau, ʻoku tokoni mai ʻa e tokotaha ko eni ʻi heʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻoku ne ʻomai ʻa e fakakaukau. ʻA ia ʻoku ne talanoa mai pē he talanoa ko ena ʻoku ke talanoa ki ai. Naʻe fiekaia e kau ākonga he Sāpate, pea fekau ʻe Sīsū ke toli e koane, pea ne fafanga ʻaki. Pea naʻe fakaangaʻi ʻa Sīsū, ka naʻe ʻikai te nau ʻiloʻi ko Sīsū ia ko e ʻEiki ʻo Sāpate. Pea ko ia ʻoku ne fekau ke toli ko ia ʻa e koane. Ko e toe taha mahalo ʻoku ne poupou mai pē ki he taimi naʻa ke talanoa ai ko ia ki he taimi naʻe hanga ʻe Sīsū. Ka naʻe ʻi ai pē taha naʻa ne hanga ʻo ʻomai fakakaukau pē ko ia ʻi heni naʻa ne tala mai, naʻe feʻunga pē ia mo Sīsū ʻene fekau ko ia. He ko e ʻuhinga he ko Sīsū ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. ʻOku ʻikai totonu ke tau fai ʻe tautolu e meʻa ko ia, ke tau feohi pē tautolu ʻo maumauʻi e Sāpate pea tau maumauʻi. Mālō ʻaupito ʻe Solo. Pea ʻoku kau e, hangē ko e poupou ko ena ʻoku fai ʻe Viliami. ʻOku moʻoni ʻaupito ia koeʻuhi, he ko e mahuʻinga ia, ko e mahuʻinga ia ʻo e Sāpate. Kau ʻoatu ʻa e meʻa ko eni. ʻOku ou ongoʻi ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ngaahi fehuʻi ʻoku hū mai, ʻoku ʻi ai pē tālaʻa pea mo e veiveiua. Ka ke manatuʻi ko e malaʻe lotu ʻoku te tuʻu ai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu e lotu ia ke te tuʻu ai he veiveiua. Sai, ko e veiveiua ē naʻe fai ʻe Pita ʻi he folau ko ē he longoʻaho ʻi he Tahi Kāleli. Pea ʻosi ko ia pea hāʻele mai ʻa Sīsū ia he fuʻu tahi vai. Pea ui atu ia pe ko Sīsū, pea talaange ʻe Sīsū, Pita, haʻu. Pea hopo ko e haʻu. Pea ko e taimi ko ē naʻe ake fua ai e foʻi peau. Sio naʻe lue pē, naʻe lava Pita lue he fuʻu tahi. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe tokanga, hiki ʻene tokanga meia Sīsū, ʻo hiki ia ki he fuʻu peau, naʻe lōmakiʻi ia. Foʻi taimi ia naʻe melemo hifo ai ʻa Pita. ʻOku pehē tui ʻe Solo ʻo e kakai lotu. ʻOku pehē tui. Sai, kau talanoa atu ki he meʻa ko ē. Tama ko Michael Bishop. Tangata ʻalu ai ʻa e ʻiloa ko ē ʻi māmani ko ē naʻe sou ko ē ʻi ʻAmelika. Lue pē he foʻi uaea mei he tuliki ko ē ki he tuliki ko ē. Kae tangutu e kakai ʻo sio. Pea nau, ko e tangata ʻalu ai ʻa e ʻiloa eni ʻi māmani. ʻOku ne lava pē ʻo lue ʻi meimei maile taha, taʻetō. He lue he kiʻi foʻi uaea. Pea lue tangata ʻo tau ki hē, toe lue mai ʻo tau ki hē. Kae pasi pē fuʻu kakai, mo ʻenau kaila, Bishop, Bishop. Fai pē hono vikiviki ʻo Bishop. ʻOsi pē ko ia, ʻalu atu leva ʻa Bishop ʻo ui atu. ʻOmai ange ha, teke mai ange ha saliote barrel. Pea ʻomai saliote barrel. Pea ʻosi ko ia pea ne teke. Luelue pē ʻo ʻalu ʻo tau ki he tafaʻaki ko ē. Tuʻu mei ai, pasi e kakai he lava teke ʻa e saliote ʻi he foʻi uaea. Pea ʻosi pē ko ia pea pehē atu. Pea ko e motuʻa ko ē naʻe tangutu ko ē māʻolunga taha ʻene fiefia mo ʻene tauʻolunga ko ē heʻene fiefia he lava he. Pea ʻosi ko ia pea pehē mai ʻa Bishop. ʻOku mou tui te u lava fakaheka ha tangata mei hē ki he tafaʻaki ko ē? Kaila e kakai, ʻio, he ʻikai te ke lava ʻe koe. Kapau ke lava teke pālou pea ko e fē hai, ke heka ha taha. Pea pehē atu leva ʻa Bishop, ʻa Michael Bishop. Haʻu ange koe. ʻIkai, ʻikai, ʻikai. ʻOku ke fakatokangaʻi e palopalema e lotu. ʻOku pehē kau lotu he ʻaho ni. ʻOku fiemaʻu ke te tau ki he poini. Ko e poini, ko e fakamoʻui mahaki. ʻOku lele e polokalama fakamoʻui mahaki ʻi he Sāpate kotoa pē. ʻOku pau ke te tau ki he poini. Koeʻuhi ke te fakaleleiʻi e meʻa kotoa pē. Ke ongoʻi he tui ʻoku tupu fakautuutu e tui. ʻE Solo. Ko ia. Ka ʻoku hangē ko e talanoa ko ena ki he Sāpate, ki he Sāpate. Ko e Sāpate, ko e mālōlō ʻa Sīsū, pea mei heʻene fakatupu e ʻunivēsi. Manatuʻi ko Sīsū, naʻe toki hū mai pē ʻa Sīsū ia ʻo ʻai kakano ʻi he Fuakava Foʻou. Ka ko e Laumālie ʻoku fakalea ia he paaki motuʻa ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū, Laumālie ʻo Sīsū, ko ia ē naʻe folofola ke maama mai. Pea maama ai ʻa māmani. Ko Sīsū ia. Pea toki hū mai leva Sīsū ʻo ʻai kakano ʻo fetaulaki mo taua ʻi he Fuakava Foʻou. Ka naʻe ʻi muʻa noa pē ʻa Sīsū. Fakatokangaʻi naʻe ʻi ai e fehuʻi ʻo pehē, pe hangē ʻoku ʻikai ke tui ki he ʻoku moʻoni ʻa Sīsū, ē? Ko ia. Mālie ʻaupito, ʻe Faifekau, e fakatalanoa ʻoku ke fai. ʻOku ou tui mahalo ko e ngaahi tānaki mahuʻinga eni ʻoku kiʻi lahilahi foki ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni ʻoku meimei ko e ta mei vaeua pē mo e kau mamata ko eni ʻoku nau kau mai ʻo fakatalanoa mai he polokalama. ʻOku ou ʻilo pē kapau ʻe ʻi ai ha meʻa toenga heʻeta polokalama te ta toki fakaʻosi ki he uike kahaʻu. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai he kau tangata ko eni ʻi he fehuʻi ko ē naʻa nau ʻoatu, ko e pe ʻoku ʻi fē ʻOtua he ngaahi hoko mai ko e ngaahi faingataʻa. ʻOku ʻomai he tokotaha ko eni, ʻe Viliami, ʻa e fakakaukau ko eni kia kitautolu. ʻA ia ʻoku ne ʻomai e foʻi fakakaukau ʻi he konga ʻe ua. ʻOku kehe pē hoko mai faingataʻa ia ʻi hono taimi. Ka ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku ui ko e apply e faingataʻa, ʻalu e faingataʻa ʻe Siaina ka tau ala atu tautolu ia ʻo puke mai faingataʻa. ʻA ia pea naʻa ne toki hanga ʻe ia ʻo ʻomai leva hono konga ua e ʻuhinga ko ē ʻene fakamatala. Ne ʻomai leva ʻe ia ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi Tonga, Solo, mo e Faifekau, ʻoku kole he kau taki ʻa e puleʻanga ni ʻa e faingataʻa, lolotonga ʻetau fiemālie. Lolotonga ʻetau fiemālie. ʻA ia ko e konga ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻi he talanoa ko ia ki he faingataʻa. Pea te u ʻoatu fakaʻosi ai pē ʻa e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe he tokotaha ko eni, he ʻoku ou tui ʻoku talanoa mai pē he kaveinga tatau. ʻA ia ʻoku ne ʻomai ʻe ia ia ko e faingataʻa ʻoku ʻikai ke fou kotoa pē mei he ʻOtua, ka ʻoku haʻu mei he tēvolo. Manatuʻi e talanoa ko ē kia Siope, ʻa e hanga he tēvolo ʻo taaʻi ʻa kia Siope e pala mo toʻo e meʻa kotoa pē, pea ko e lea ia ʻa Sīsū kia Sētane, te ke ala ki he meʻa kotoa pē ʻa Siope, ka ko e moʻui ʻa Siope, he ʻikai te ke ala ki ai. ʻOku hoko mai ʻa e faingataʻa ko e haʻu mei he tēvolo. ʻE Faifekau, te u fakafoki atu kia koe, ʻoku ou tui ko e ngaahi tānaki ena mo e ngaahi tokoni ʻoku lava e kau muimui mai he polokalama ʻo tānaki mai ki he polokalama ʻoku ke fakahoko, ʻoku ta fakahoko. Mālō Solo. Ko e ta kamata he fehuʻi ko ena, ē? Ko ia. Ko hono ʻuhinga, ʻoku moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Pea ʻoku ou fakamālō au ki he tangata fehuʻi, ko e ngaahi fakamaama lahi ʻoku, he ko e mahuʻinga ia ki heʻeta polokalama. Ko ia. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau ʻosi maʻu pē he kakai ia e maama feʻunga. Kakai lotu moʻoni. Ka ʻoku faingataʻa foki he ʻaho ni Solo. Koeʻuhi he ko e, ʻoku ʻi ai e faʻahinga moʻui ʻa e mahaki e kau Kalisitiane ko e taʻefietō. Ko ia. Hangē ʻoku ne hanga ia ʻo fakamaʻulaloʻi e tokotaha kotoa pē. Ka ʻoku ou mālieʻia au he ngaahi fehuʻi. ʻUluaki he ʻoku ne hanga toe fakaloloto ai au. ʻOku hanga he ngaahi fehuʻi ʻa e kakai ʻo akoʻi au. Pea ko ʻene totonu ia e meʻa ko e polokalama. Ke tau feakoʻaki ha lelei ʻoku maʻu ʻe ha taha. Sai, ko e fehuʻi ko ena ko ena ʻoku ʻomai ki he tēvolo mo e meʻa. Ko e fuʻu meʻa pē ia ʻoku tau lolotonga fehangahangai ai ʻi he kuonga fakaʻosi. Naʻe kau ia he meʻa naʻa ku faʻa lea ʻaki, ko e mahaki ko eni ʻa e Kōviti 19. ʻOku ʻikai ko ha mahaki ia naʻe fakaʻatā mai ʻe he ʻOtua. Ko e mahaki ko eni, ko e faʻu ʻe he tangata ʻa e mahaki ko eni. Pea kuo ʻosi maʻu hono fakamoʻoni ʻona. ʻOsi maʻu hono fakamoʻoni ʻona ia ko e mahaki ko eni, ʻo hono feliuliuaki mai ko eni e mahaki, ʻoku ʻikai ke toe, pea kuo nau aʻu ki Tonga, ʻoku ʻikai ke nau toe ʻilo pe ko e hā ha meʻa te nau fou mai ai ke hoko atu ha ivi fakaʻauha e kakai. Ko ia. Ko e meʻa ko ia ko e faingataʻa, ka ʻoku te ʻilo, ko e tangata Kalisitiane. ʻOku ne ʻilo pē ia ʻa e meʻa ʻoku haʻu mei he faingataʻa. ʻA e meʻa ʻoku haʻu mei he faingataʻa, pea mo e meʻa ʻoku haʻu mei he ʻOtua, mo e meʻa ʻoku haʻu pea mei he ʻOtua. ʻIlo pē ia he Kalisitiane. ʻOku hanga pē Kalisitiane ʻo ʻilo. Pea hangē ko e ʻū meʻa ko ena. Manatuʻi ko ʻetau moʻui he māmani ko eni, ko māmani eni. ʻOku tau moʻui heni ʻi he ongo mafai ʻe ua. Ko e ʻOtua mei he toʻomataʻu, ko e tēvolo mei he toʻohema. Pea ko ena meʻa ʻoku fai ko e fefusiaki. Ko e taimi ko ē ʻoku ne fusi ai ʻa e tēvolo kia tautolu, pea tau tō ki he tafaʻaki ko ia. Pea ʻikai ke ʻi ai ha taha ia, ko e ʻuhinga ia e lea ko ē mei he folofola ʻoku tō tuʻo fitu e māʻoniʻoni he ʻaho. Ko e ngāue ʻa e tēvolo. Pea koeʻuhi ko e faʻahinga mafai ko ia. Ko e mafai ʻo e tēvolo, ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua ki ai hono faingamālie. ʻI he taimi tatau pē mo e ʻomai he ʻOtua e faingamālie kia koe mo au. ʻOku ʻomi he ʻOtua hota faingamālie ke ta fakatomala, fakatomala, fakatomala. Ko e meʻa tatau ʻoku hoko ki he tēvolo, ʻoange hono faingamālie. Sio ki he faingamālie naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ki he tēvolo, Sētane. Fai hoʻo faʻiteliha, kae ʻoua naʻa ke ala ki heʻene moʻui. ʻUhinga kia Siope. Pea ne toki tapale noa ia ʻa e tā ko ē ʻa e tēvolo. Fetakai, fetakai, ʻo aʻu ki he taimi naʻe fakamahino ai he ʻOtua, heʻikai ke ne lava fai ha meʻa. Pea ʻosi pea toki hanga leva he ʻOtua ʻo akoʻi ai ʻa e tēvolo. Pea ne hanga ai ʻo kapusi e tēvolo. Meʻa tatau naʻe hoko he ʻahiʻahi ʻo Sīsū. Pea aʻu ki he momeniti fakaʻosi, pea ʻikai ke ongoʻi ʻe Sīsū hono laumālie, kuo kei nofo hono tafaʻaki ko e fili, ka kuo ne ʻilo ko e tēvolo. Ko e tēvolo. Ka ko e fili ʻo fai ho fili. Ko e tēvolo kapusi e vave taha. Ko Siaina ko e tēvolo ʻe Solo. Tala atu ki Tonga, kuo nau fakaʻatā e tēvolo ke nau feohi. Pea ko e ʻuhinga ia, kuo vala mai ai ngaahi fuʻu nima mafai ʻo e kominiusi ʻo puke ʻa Tonga he taimi ni. Pea ko e ʻilo fakaloloma Solo, he ʻikai ko e puke pē ʻo Tonga, ka puke Pasifiki kotoa. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku ʻuhinga ai ʻetau talanoa, hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai e matāpule he meʻa. ʻOku moʻoni ia, ko e fili. Ka ʻoku ʻikai ke māʻolunga ʻa e fili ʻi he mafai ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ivi ʻo e ʻOtua. ʻA eni pē ʻoku tau fetakai ʻaki ʻo fuhu ʻaki he lotu. Fuhu ʻaki he fāmili, siasi, fonua, longoaʻa ʻi Tonga, ko e tēvolo. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tēvolo ʻi Tonga, haʻu e melino. Tau fakafoki pē ki he foʻi kuonga māʻoniʻoni naʻe ʻikai ke ʻasi e tēvolo, kuonga Kuini Sālote. Moʻoni ia Solo, ē? Mālie, mālie ʻaupito. ʻIkai ke moke hake ivi e tēvolo. He ko e kau tuʻu tafaʻaki ʻo sapoti. Lotu ʻa Taʻahine Kuini. Lotu ʻa Viliami Moʻungaloa. Lotu ʻa ʻAmanaki Havea. Lotu ʻa Pātele Sio Fīnau. ʻI ai hono ngaahi fofongaʻi maama. Ko Siupeli Taliai. Senituli Koloi. Mo e fuʻu kau faifekau maʻa moʻoni moʻoni. Ko ʻetau kau faifekau he ʻaho ni ʻoku tonu ke puke mai ʻo vete malaka e kaukauʻi. Faifekau ʻulu. Faifekau, ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e ʻaho lahi ʻaupito eni e fehuʻi. Ka u ʻoatu pē muʻa kiʻi foʻi fehuʻi ʻe taha ko eni ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama he ʻaho ni ka ta toki toenga ko e ʻū fehuʻi te u ʻoatu ia he uike kahaʻu. Mālō. Ko e kiʻi fehuʻi eni ia ki he Sāpate, ʻa ia ʻoku pehē, ʻi he tohi māhina ʻa māmani ʻoku ʻaho ʻuluaki, ʻaho ʻuluaki he Sāpate kae ʻaho fitu he Tokonaki. ʻI he Tohi Tapu ʻasi ai ngāue he ʻaho ʻuluaki he ono, pea mālōlō he ʻaho fitu. Ko fē leva ʻa e Sāpate? Ko e Sāpate ʻi he Fuakava Motuʻa ko e ʻaho hono fitu. Ko ia. He ko e Tohi Tapu pē ia Solo. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e commentary eni ʻoku ou fakamatala atu ai. Ko ia. Ko e Tohi Tapu pē eni ʻoku ou fakamatala atu ai. Ko e ʻaho fitu, Fuakava Motuʻa, ko e ʻaho hono fitu, ʻosi ia e ngāue lahi ʻa e ʻOtua, Laumālie ʻo e ʻOtua. Hanga he ʻOtua ʻo fakatupu e ʻunivēsi, ʻa e langi, ʻa e fonua, ʻa e ʻōseni, ʻa e ʻakau, ʻakau lalahi, ʻakau iiki, manupuna, manu lalahi, manu iiki, aʻu ki ʻōseni, meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki he femāmenite. Ne hanga fakatupu ʻe ʻAtama mo e vavā, laʻā, fetuʻu, māhina. ʻOsi ʻaho ono, ko ʻene maʻa kotoa ia ʻa e fuʻu ngāue lahi, kāfakafa, naʻe fai ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ko e folofola leva ʻi hono fitu, tau mālōlō ai. Ko ia. Ko e ʻaho ʻo e ʻikai ke toe fai ha ngāue ʻaho fakaʻahongofua. Ka tau nofo ʻo fakamanatua ʻa e fuʻu ʻofa naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi e māmani. ʻAho ia hono fitu. ʻA ʻomai ko ē ki he Fuakava Foʻou. Naʻe kei lele mai pē ia ʻa ʻeku ngāueʻaki he ʻaho fitu. Ko ia. Naʻe toki fai e liliu ʻaho, naʻe toki fai ia ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū. Ko ia. ʻA ia ko e toetuʻu ʻa Sīsū, sai. Manatuʻi ko e lao fakafuakava motuʻa ē ko e ʻaho hono fitu. Ko ia. Pea hoko mai leva Sīsū ʻo pekia. Ko ʻene hanga ia ʻe Sīsū ʻo fakangata, pe te ne hanga tāpuni e matapā ʻo e lao ʻo e ʻunivēsi. Kae hoko mai ʻene toetuʻu ʻana ko e ʻOtua ʻe feohi mo koe mo au. ʻA ia ko e ʻOtua foʻou ia, ko Laumālie. Pea ko e ʻOtua ko ia foʻou hono ʻaho, foʻou ʻa e moʻui, foʻou e fakakaukau, meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻikai ke tau toe fou fakafuakava motuʻa, ka tau fou faka-Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi he naʻe toetuʻu, ko e ʻuhinga e liliu ko e ʻaho e toetuʻu. Ke kamata he ʻaho ʻuluaki, ko e ʻaho ia te ne fakafoʻou ki ai ʻa e māmani ko eni. Mālie. Mālie ʻaupito Faifekau e fakatalanoa, pea ʻoku māfana e fakatalanoa ʻoku fai, pea mo e tokolahi kau mai ko ia ʻa e kāinga ʻi he fakatalanoa he polokalama ʻaho ni. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi Faifekau, ʻoku ou kole atu ke fakamāʻopoʻopo mai ai pē meʻa te ke loto ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama he ʻaho ni, ka ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi koeʻuhi ko e kiʻi faingamālie. Pea teʻeki ai ke fai ʻeta kiʻi fakamāʻopoʻopo, ʻoku ou ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa, pea mo e pōpoaki mo e fakamālō tuʻa ko eni ki he kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku nau kau mai ʻo tau fetokoniʻaki ʻi he langa hake puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakamālō atu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻomai ʻenau ngaahi fehuʻi, pea kapau ʻoku ʻi ai ha tō kehekehe ʻi hoʻo fakakaukau pea mo e maʻu ʻa e motuʻa ni, pea ʻoku ou luva kotoa atu ia, koeʻuhi he funga ʻo e kelesi taʻemamotu ʻa e ʻOtua kuo ta ʻinasi ai ʻi he polokalama ni. ʻE Solo, ko e fakamāʻopoʻopo e ʻaho ni, ko e Sāpate kahaʻu. Naʻa ta fononga mai pea mei he polokalama he uike ko ē hāʻele hake. Pea naʻa ta talanoa ai ki he ngaahi tāpuaki ʻo e toe hāʻele hake ʻa Sīsū. Pea tau hoko mai ai ki he Sāpate kuo ʻosi, ko e hifo ʻa e Penitekosi, pe ko e ʻaho e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakafonu e kau Kalisitiane kotoa pē. Pea aʻu mai ki he Sāpate ko eni ʻoku tau hanga ki ai, ko e tau fakamamafaʻi ia ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻA ia ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ko e tefitoʻi tui fakakalisitiane ia ʻoku tau kehekehe ai mo e ngaahi siasi ʻa ē ko ē ʻoku ʻikai ke nau fakakalisitiane. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Pe ko e tolu ʻi he taha, pe ko e taha ʻi he tolu. Sāpate kahaʻu, Sāpate ko eni, ko e Sāpate te tau fakamanatu ai. Mālie ʻaupito e hā he Kosipeli ʻa Sione, vahe 16, pea ko e veesi 15, pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e Tamai, ʻoku ʻaʻaku ia. Ko hono ʻuhinga ia, naʻa ku pehē ai, te u toʻo pea mei he meʻa ʻaʻata ʻo fakahā kiate kimoutolu. Fakatokangaʻi ange ngaahi huafa. Ko e huafa ʻo e Tamai, naʻa ne kamata mai e fokotuʻutuʻu e ʻunivēsi. ʻAki hono poto, ʻaki hono ngeia, ʻaki hono langilangi, ʻaki hono mafai, ʻaki ʻene fakamoʻui. He ko e meʻa kotoa pē ke mānava. Saame 150 veesi fakaʻosi. 150. Veesi fakaʻosi, ʻilonga ha meʻa ʻoku mānava, ke ne fai e fakamālō ʻo Sihova. He ko e ʻakau ʻoku mānava. Kaveinga e ʻOtua ke ngaohi e ʻakau, ke moʻui e ʻakau, he ka mate ʻakau kotoa pē ʻi māmani ko e mate e tangata. Meʻa mālie, meʻa mālie ia Solo. Ko hono ʻuhinga he ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻiusi ai e ʻea ʻa e ʻOtua, pea ʻoku foki e ʻea ko ia ia ʻo fakafoʻou mai ia he ʻakau. Ko e monumanu, ʻa ia ko e foʻi puleʻanga lalahi ia. Naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e poto ko Solomone. Puleʻanga maka, puleʻanga ʻakau, puleʻanga ʻo e tangata. Ko e ngaahi puleʻanga ia ko ē naʻe ʻuhinga ki ai e poto ko Solomone. Pea ko e meʻa mahuʻinga lalahi taha, ko e lea ko ē ʻa e ʻOtua kia Solomone. Te u toʻo e foʻi meʻa ʻe fā teliana he ko hoʻo maʻu pē ia ʻoku ke tatau mo au. Hanga leva e ʻOtua ʻo toʻo e foʻi meʻa ʻe fā meia Solomone. He ʻikai te ke ʻilo ki he hala ngata he maka. Meʻa pē he ʻikai te u tuku ke ke ʻatā ke ke ʻilo ki ai. He ʻikai te ke ʻilo he hala ʻe manupuna he ʻatā. He ʻikai te ke ʻilo. He ʻikai te ke ʻilo e vaka, halanga e vaka ʻi ʻōseni. Pea ko hono fā, pea he ʻikai te u tuku ke ke ʻatā ke ke ʻilo e loto e tangata. Foʻi fā ia mei he poto ko Solomone. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ko e ʻOtua naʻa ne fakatupu e ʻunivēsi. Naʻe ui pē ia ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻA e ko au, ko e ko au. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e hoko mai ʻa e ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi ʻo ʻai kakano. Ka ko e ʻOtua ia. Ko e ʻOtua kakato pē ena ʻia Sīsū Kalaisi. Ka ko ʻene aʻu mai ke ta feohi, fanongo tonu, sio tonu, he naʻe lahi e ta lāunga. Pea aʻu ʻo tuku mai e tāpuaki, pea ta hinga pē he ngāue ʻa e ngata mo e fefine. Pea toki aʻu tonu mai ʻĀtama hono ua haʻu ʻo fai hota fakamāʻoniʻoniʻi. ʻOsi ko ē ʻene fakamāʻoniʻoniʻi, ʻo taʻekakato ʻa e foʻi kovinānite. He ʻoku toputapu e foʻi kovinānite naʻe fai pea mo Sīsū, pea talaange leva ʻe Sīsū, ko hono fakakakato ʻe tuku ki he Laumālie ʻo e Tamai, ʻo e Tamai. ʻA ia ko Taukapo ia, ko Laumālie ia, ʻa eni ʻoku tau feohi he ʻaho ni. ʻA ia kuo ʻosi ʻiate koe, ʻoku ʻi he tangata, tangata kotoa pē mo e fefine kotoa pē kuo ʻosi fanauʻi mai, ʻosi faʻo ki ai ʻa e foʻi sipi. Ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku tupu ia, ʻoku talanoa e Tohi Tapu ki ai ʻia Maʻake vahe 12, ʻoku tupu ia hangē ha uite. ʻO tupu fakautuutu ʻo ʻalu ʻo hoko ko e ʻakau lahi. Pea puna mai manupuna, tuʻu hono vaʻa ʻo fakamalumalu ai. Ko e ʻaonga ia ʻeta moʻui Solo. Ke ta moʻui ʻia Sīsū Kalaisi, pea ta tupu fakautuutu ai, ʻo maʻu e māʻoniʻoni ko ia, pea ke falala mai puleʻanga, falala mai e kakai, falala mai fāmili, pea lava leva ke ta hanga tufaki ai ʻa e lavameʻa ʻa e ʻOtua, ke moʻui e kakai, ʻoku ʻikai moʻui ʻa taua, kae moʻui ʻa Kalaisi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeta fakamāʻopoʻopo he ʻaho ni, mahuʻinga ʻo e tolu ʻi he taha, taha ʻi he tolu, ko e ʻOtua, ko e fakamanatu ia Sāpate ko eni, Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOku ou ʻofa atu kiate koe Solo, pea mo ʻeta polokalama, pea ʻoku ou ʻoatu ai pē lafo lalo atu e kiʻi fakamālō tuʻa ko eni, ki he siʻi kau Kalisitiane kotoa pē, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau maʻu faingamālie ke nau fanongo ʻi heʻeta polokalama, kae fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻa e polokalama fakaʻofoʻofa ko ia, pea mo e fakatalanoa kuo ke ʻomi he ʻaho ni ke hoko ko hotau tataki ia, ke tau hokohoko atu ʻaki, ta toe foki mai pē ʻi he uike kahaʻu, pea mo e taimi tatau pē, ke hoko atu ai e polokalama Fafangu ʻo Saione. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, kau fanongo, hangē ko ia kuo fakamālōʻia atu he Faifekau, mo e fakaafeʻi ke mou toe meʻa mai pē he taimi tatau uike kahaʻu, ke hoko atu ai e polokalama Fafangu ʻo Saione, ka mou meʻa ā. Mālō ʻaupito Solo.